Marikas na marhay ang dalagan kan mga aldaw. Malangani ta sa pirang aldaw na sana, yaon na naman kita sa most wonderful time of the year. Mga namumutan kong mga nagenyo asin nagenya. Ngunya na mas buwelo kita. Let's catch up with our families and friends. Alagad dai malingaw na magpasalamat sa dakol na mga biyaya na sa tong naresibi ngunya na taon. Asin tauan nin momento an sa diri. Gibuhon ta ang panahon na ini na maka-recharge by going to simbang gabi o misa de Gallo. Kami po sa gobyerno lokal mapadagos sa pagsibot ngunyan na holiday season. Nagpapadagos ang satong Paskuhan para makatao nin kagianan asin kaugmahan sa satong mga tugang na nangangaipuhan. Mapadagos man kitang masibot para sa kaligtasan kan lambang nagenyo asin mga bisita. Kaiba ang sa kong pamilya asin mga katuwang sa gobyerno lokal. Advance Merry Christmas, Naga!